Wel, wythnos diwetha, os ydych chi yma, byddwch chi'n cofio fi'n siŵr, wnaethon ni edrych ar ddiwedd pennod 5 a y mater yma o ympryd, os chi'n cofio. Oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion wedi troi ympryd, rhywbeth oedd i fod yn wirfoddol i ddechrau, i fewn i rhywbeth oedd yn rheol. Rhywbeth o'n nhw'n trial gorfodi pobl i wneud, yn ogystal ac yn defnyddio rhywbeth oedd Duw wedi roi mwyn ei geisio fe, fel rhywbeth i ddangos eu hunan gyfiawnder nhw. Yn lle bod e'n ffordd i ddangos eu didwylledd nhw mewn gwirionedd yn ceisio Duw. Ac yn hynny, oedd Iesu'n dweud nhw, wel, chi ddim hyd yn oed wedi darllen yr amseroedd, chi ddim yn deall beth sy'n digwydd o'ch blaenau chi, achos os byddwch chi'n deall fod y priodfab, y Meseia Iesu gyda chi, byddwch chi'n deall mai nid nawr yw'r amser i ympredio beth bynnag, ond yn hytrach fod hi'n amser i ddathlu ac i fwyta, i gael cymdeithas gyda yr arglwydd Iesu. A felly ni'n symud mlaen nawr i benod 6, lle byddwch chi'n meddwl ar ôl Iesu ei cyrryddu nhw yn y fath ffordd, y byddai'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn mynd, falle bod fi wedi camddeall y sefyllfa fan hyn, mae eisiau fi ail feddwl fy niweinyddiaeth, mae eisiau fi feddwl trwyddo beth yn union mae'r gyfraith yn dweud wrtho i. Ond ni'n dod i weld, na, double down maen nhw ar eu pechod nhw ac ar eu hunan gyfiawnder nhw, a maen nhw'n dod yn erbyn yr arglwydd Iesu unwaith eto. Ac i ni yn gallu gweld patrymau tebyg yn digwydd yn ein byd ni. Pobl sydd ddim yn eiddo i'r arglwydd Iesu, pan maen nhw'n cael eu herio am rhywbeth, nid aros a beth am i feddwl am hyn maen nhw, ond dwblu lawr ar eu pechod nhw ac ar eu caledu nhw'n erbyn yr arglwydd maen nhw yn aml iawn. Ond y peth cyntaf dyn ni'n mynd i edrych arno y bore yma yw eironi agwedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, eironi eu sefyllfa nhw. Be dwi'n golygu gan hynny? Wel, os chi'n edrych ar yr hanes sydd gyda ni o'n blaenau ni, os byddwn ni'n gofyn y cwestiwn i chi, beth chi'n meddwl yw eu cymhellio nhw? Beth yw eu cymhellio nhw ar y saboth? Mae hi'n saboth ar y ddau ochlysur, right? Mae gyda chi un saboth sy'n digwydd yn 1 i 5, a wedyn saboth arall y saboth nesaf mwy na thebyg. Mae'r hanes nesaf lle mae Iesu'n iachau yn digwydd. Ac be maen nhw'n treulio eu sabothau yn gwneud? Ydyn nhw'n treulio eu sabothau yn addoli Duw? Ydyn nhw'n treulio eu sabothau yn myfyrio ar yr arglwydd? Ydyn nhw'n mynegu eu cariad nhw tuag at Dduw? Wel na, ddim o gwbl. Y gwrthwyneb i ni'n dod i weld, edrychwch ar adnod 7 yn benodol, eu gôl nhw yw edrych ar Iesu, nid mewn cariad, nid mewn addoliad, ond gan obeithio y bydde fe'n iachau ar y saboth fel bod gyda nhw gyhuddiad yn ei erbyn e. Dychmygwch hynny, dyna maen nhw'n treulio eu saboth nhw'n gwneud. Yn yr un ffordd, beth maen nhw'n treulio y saboth cyntaf yn gwneud? Wel, yn cwyno ac yn barnu y disgyblion sydd gan Iesu, bod nhw yn bwyta ar y saboth. A felly, be ni'n dod i weld yw eironi y ffaith ei bod nhw yn galw mas pobl eraill am beth maen nhw'n dweud yw eu tor cyfraith nhw ac yn chwilio am gyhuddiad yn erbyn Iesu. Beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni am galonau y Phariseaid? Wel, beth mae'n dangos i ni mor bell ydyn nhw oddi wrth yr arglwydd. Maen nhw'n rhy brysur i addoli Duw, maen nhw'n rhy brysur i fyfyrio ar yr arglwydd ac i ddod gyda chalonau meddal a cywir gerbron yr arglwydd, achos maen nhw'n rhy brysur yn gwneud beth maen nhw moyn gwneud, sef trapo Iesu Grist, trial dal Iesu, trial sbwylio cynlluniau Iesu, sef wrth gwrs cynlluniau y Duw maen nhw'n honni i weddoli. Yna chi, beth ofnadwy yw i weld bod pobl yn gallu meddwl eu bod nhw mor agos at Dduw, mor gyfiawn, ac eto mewn gwirionedd mae calonau nhw mor bell oddi wrth yr arglwydd. Dyna ni'n gweld fan hyn. A gobeithio ein bod ni nid yn unig... mae'n bwysig bod ni'n gallu adnabod y pechod yna a eiron eu sefyllfa nhw, ond yn fwy na dim bod ni'n pitio y sefyllfa yna ac yn gweddio dros rai Phariseaidd, achos mae eisiau bod nhw'n dod i weld eu dallineb nhw'n dos e.
na chi sefyllfa ofnadwy yw i feddwl eich bod chi mor iawn a mor gyfiawn yn eich gweithredoedd, ond go iawn eich chi'n bell oddi wrth yr arglwydd. A mae eisiau ni sicrhau yn sicr, os i ni'n meddwl yn bod ni yma bore yma, yn iawn gyda'r arglwydd, achos bod ni'n gwneud yr hyn i ni eisiau gwneud ac yn dilyn ein calonau ni, falle'n bod ni'n ddallu'r ffaith yn bod ni fod yma yn myfyrio ar yr arglwydd. Fi'n siŵr bod yna bobl mewn capeli sydd yn dod i gapeli o sil i sil yng Nghymru, a dyn nhw'n treulio dim amser mewn cymdeithas gyda'r arglwydd Iesu. Na chi beth trist yw hwnna. Na chi beth ddyle dorri'n calonau ni fod yna bobl mewn capeli sydd ddim yn siarad gyda'i gwaredwr, sydd ddim yn adnabod ei gwaredwr. Ond maen nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gadwedig, maen nhw'n meddwl bod nhw'n gyfiawn. Am ei bod nhw wedi dod i'r capel, falle. Neu am ei bod nhw'n meddwl bod nhw ddim yn droseddwyr fel pawb arall. Mae eisiau ni weddio dros y math yna o berson, a sicrhau bod ni ddim yn y camp yna, yn y gwersyll yna, math yna o berson. Felly dyna'r pwynt cyntaf, eiron ni sefyllfa y Pharisiaid. Gwai ni, rhag bod ni yn y sefyllfa yna byth. Yn ail te, beth yw y gyfraith, neu beth yn union yw gair Duw? Dyna'r cwestiwn sydd gen i ar ein cyfer ni'n ail. Mae yna gyhuddiad yn does yn dod yn erbyn disgyblion Iesu. Mae nhw'n dweud bod y disgyblion yn gwneud yr hyn sydd yn groes i'r gyfraith yn adnod 2. Pam yr ydych chi'n gwneud peth sy'n groes i'r gyfraith? A felly, nid i un cyfraith neu i ein cyfreithiau, ond maen nhw'n lwmpo mewn nawr yr hyn mae'r disgyblion yn wneud yn unol â cyfraith Duw. Dyma bod nhw'n gyfraith, right? A felly mae yna broblem yn dos e. A nid y broblem yw gyda llaw fod y disgyblion yn mynd i'r cae ac yn bwyta a sech, fel petai nhw'n dwyn. Nid dyna beth yw'r broblem o gwbl. Felly beth oedd wedi digwydd? Wel, beth maen nhw'n cwyno amdano yw'r ffaith eu bod nhw yn casglu y bwyd a'i bod nhw'n rwbio'r bwyd yn ei dwylo nhw ar y saboth. Dyna'r broblem fawr. Chi'n deall y pwynt? Wrth gwrs bod e'n broblem. Mae hwnna'n ofnadw nag yw e. Shame on them. Wel, i ni, mae'n golygu absolutely dim byd nag yw e yn ein dydd ni. Ond jyst i ni gael deall te, y pryd hynny, oedd y Pharisiaid wedi cymryd cyfraith i ddewig a wedi gosod, os liciwch chi, telerau eu hunan. Ac oedd yna dros 1,500 o'r telerau yma, o nhw'n dweud nawr, dyma sut i ni'n deall ac yn dirnad cyfraith Dduw. So fi'n mynd i roi esiampl i chi. So mae cyfraith Dduw yn dweud y dylen nhw ddim llafurio ar y saboth. So mae nhw yn dweud, reit, felly rheo rhif 1, enghraifft nawr, a mae hwn yn enghraifft o yr rheoledd gyda nhw. Os yw'ch tŷ chi ar dan, chi ddim yn cael cario'ch dillad mas a'ch eiddo mas, achos gwaith yw hwnna ar y saboth. Okay? Ond, loophole, chi'n cael gwisgo ar y sil. So os ych chi eisiau gwisgo layers, achos bod hi'n o'r, yn eironig, mae ddi'n dwym iawn, achos mae'r tŷ'n llosgi lawr, allwch chi wisgo layers a mynd mas, ond chi ddim yn cael cario layers. Okay? Mae hwnna'n waith. Oedd rheol arall, bod nhw eto ddim i lafurio ar y saboth. So, o'n nhw ddim i droi y tir, enghraifft, plaw, i drin y tir, a felly, dylen nhw ddim wedi bod yn ffarmio ar y saboth, felly mae'r Pharisiaid yn dweud, reit, gnewch yn siŵr bod chi ddim yn poeri ar y llawr. Mae hi'n anghyfreithlon i boeri ar y llawr, a mae hwn yn wir, legitimate nawr, achos wrth boeri ar y llawr, falle byddai'r tir yn symud. Wrth chi boeri ar y llawr, ac os yw'r tir yn symud, chi'n troi y tir. A felly peidiwch â poeri ar y llawr, neu chi'n gweithio ar y saboth. O chi ddim yn cael, o cymaint ohonyn nhw, ni ddim yn mynd i fynd trwy 1,500, peidiwch poeni. Peidio clymu cwlwm. Peidio, merched, chi ddim i fod edrych ar y drych. Rhag ofn bod chi'n gweld gwallt gwyn ac yn pigo fe mas, achos mae hwnna'n waith ar y saboth. Peidiwch edrych ar eich gilydd nawr yn ei comments. Chi ddim yn cael cerdded mwy na dim 0.6 milltir
ar y sil, sef 2,000 o cifydd o fan hyn i fan hyn ar y sil. Pob math o reolau fel hyn. A beth o'n nhw oedd rheolau o'n nhw wedi gosod ar ben yr hyn oedd gair Duw yn dweud, oedd wrth gwrs yn colli golwg yn llwyr ar bwrpas y gyfraith. Eu telerau nhw oedd ac o'n nhw'n hawlio mai dyma oedd y rheolau oedd Duw wedi gosod. A felly fan hyn, beth maen nhw'n dweud mae'r disgyblion wedi gwneud? Beth maen nhw'n dweud? Wel, maen nhw'n dweud fod y disgyblion wedi tynnu tywysennau ac felly maen nhw wedi medi'r cynheuaf. Maen nhw wedi medi'r cynheuaf. Okay? Reaping. Maen nhw wedi medi'r cynheuaf. A wedyn, a dyma pam mae Luke yn dweud maen nhw wedi rwbio fe'n eu dwylo nhw. Maen nhw wedi rwbio'r tywysennau yna. Dyrnu. Maen nhw wedi thresio. Maen nhw wedi dyrnu hefyd. Chi'n gweld beth maen nhw'n gwneud? Cymryd gair Duw. A pwrpas gair Duw, wrth gwrs, yw peidiwch a treulio y saboth, y diwrnod yma wedi rhoi i chi orffwys, yn llafurio a gwneud elw i chi'ch hunan ac yn canolbwyntio ar beth chi'n gallu gwneud i'ch hunan, yn hytrach treulioch e'n addoli'r arglwydd, neu lluwch y dydd i'r arglwydd. Maen nhw wedi troi hwnna mewn i, chi'n ffarmo ar y sil, trwy gymryd tywysennau id eu rwbio nhw a bwyta. Maen nhw wedi methu'r pwynt yn llwyr. Nid dyna beth oedd pwrpas y gyfraith, efe. Pwrpas y gyfraith oedd sicrhau eu bod nhw yn cael gorffwys, fod y tir yn cael gorffwys, eu bod nhw yn gosod eu sylw nhw ar yr arglwydd. A maen nhw wedi cymryd hwnna i gyd, a nawr rhyw reolau bach dwl. Rheolau bach dwl sydd yn golygu bod y sil yn cael ei dreulio yn gweithredu. Yn gwneud gweithredoedd fel sicrhau bod chi ddim yn gwneud y pethau mae i gyd. A'r cwbl oedd y saboth wedi dod, oedd cyfle i ddangos mor gyfiawn oedd pobl trwy'r rheolau yma. I ddangos eu bod nhw yn gallu dilyn y gyfraith. Y ymffros nhw wedi dod, y gyfraith, nid yr ymffros yn yr arglwydd o'n nhw fod wneud ar y saboth. Chi'n gweld, maen nhw wedi cymryd y gyfraith a wedi troi e mewn i rhywbeth eto, dyw e ddim. Yn lle fod e wedi helpu nhw i fyfyrio ar yr arglwydd ac addoli'r arglwydd, maen nhw wedi cymryd y gyfraith mwyn dyrchafu'r hunan. A mae hwnna yn rhybudd i ni. Mae modd i ni gymryd cyfraith Duw a'i ddefnyddio fe mewn ffordd anghywir, amhriodol, yn lle fod e yna i ddyrchafu Crist ac i helpu ni addoli Crist a myfyrio ar Crist, mae e'n tynnu sylw at ni a'n cyfiawnder ni. Gwai ni bod ni ddim yn gwneud hynny, achos dylen ni byth fod yn trio dyrchafu'r hunan. Yn hytrach i'n bod ni eisiau gweld Crist yn cael ei ddyrchafu. A mae yna bethau yn ein dydd ni sydd yn gallu syrthio mewn i'r categori yma. Neu roi esiamplau i chi. Mae yna rai eglwysi sydd yn dweud dim ond un fersiwn o'r Beibl sydd yn dderbyniol i'w ddefnyddio. Dim ond un llyfr emynau i ni'n mynd i ganu mas ohono. Mae'n rhaid cael hyn a hyn o oedfaon ar y sil. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae'n rhaid cael hyn, mae'n rhaid cael y llall. Pethau sydd ddim yn ngair Duw. Dyw e ddim yn dweud pethau fel yna yn ngair Duw. A mae eisiau ni fod yn ofalus yn dos bod ni ddim yn gosod y ffordd i ni'n dirnad gair Duw a'r telerau i ni'n gosod fel eglwys, fel petai nhw'n air Duw ar yr un safon. Beth yw'r pwrpas tu ôl y pethau yna? Gobeithio i ni eisiau anrhydeddu gair Duw. I ni eisiau sicrhau fod ein mawl ni yn deilwng i'r arglwydd. I ni eisiau sicrhau ein bod ni'n neilltuo'r y sil, dydd yr arglwydd, i fyfyrio ar ac i foli'r arglwydd, nid i fwydo ein hunain. Ein dibenion ein hunain, falle. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn gosod rhyw delerau fel petai rheina yng ngair Duw. Felly, bob tro ni'n ystyried sut dyn ni'n byw a pethau dyn ni'n gwneud, cofiwch ofyn y cwestiwn, beth mae gair Duw yn ei ddweud? Beth yw cyfraith yr arglwydd, cyfraith Iesu Grist ar ein cyfer ni? Mae eisiau ni sicrhau fod Satan ddim yn cael lle i mewn fyna, achos yn aml i ni'n gallu dyrchafu y pethau yna mor uchel, nes fod Satan yn defnyddio nhw i greu rhwygiadau o fewn eglwysi. Mae wedi digwydd sawl tro
lle mae pobl yn dadlau dros bethau sydd ddim yng ngair Duw, a mae'n creu rhwyg. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn cadw ni yn isel fyna. So ni wastod yn edrych lan ar air Duw, nid yn edrych lawr fel petai ni yn gosod y telerau i'w air e. Nawr, yn drydydd, edrychwch ar y ffordd mae Iesu'n delio gyda'r broblem. Sut mae Iesu'n delio gyda'r broblem? Wel, mae'n mynd, chi'n cofio eich arwr Dafydd. Chi'n cofio fe? Wrth eich bod gyda fe? Mi oedd yr Israeliad, wrth gwrs, wrth i bod gyda y brenin Dafydd. A be mae'n gwneud yw mae'n defnyddio esiampl o Dafydd a beth nath e. Mwyn dangos iddyn nhw, chi eich hunan fel Iddewon, chi ddim yn deall calon Duw. Chi ddim yn deall natur Duw. Beth nath e? Wel, wnaethon ni edrych ar hyn os chi'n cofio y gyfres yn 1 Samuel. Nath e gymryd y bara cysegredig yna oedd i fod ar gyfer yr offeiriaid yn y deml, a dyma fe'n bwyta nhw a rhoi peth i'w filwyr i'w fwyta. Dyna beth ni'n dod i weld fan hyn, ynddo fe? Yn adnod 3 a 4. Cymryd torthau cysegredig a'i bwyta a'i rhoi i rai oedd gyda gef, torthau nad yw'n gyfreithlon i neb ei bwyta, ond yr offeiriaid yn unig. A felly, pam fod hynny'n oce? Pam fod yn oce fod Dafydd wedi bwyta'r bara yna? Oedd e'n erbyn y gyfraith, oedd e ddim iddo fe. Pam na wnaeth yr arglwydd daro fe lawr yn farw am dorri'r gyfraith yna? Yn syml, oedd e'n starfo. Oedd e angen bwyd. A doedd e ddim yn dod at y gyfraith yna ac at y bara achos bod e'n ffansi'r bara. Just achos bod e'n ffansi cael bara. Neu oherwydd fod e'n angytuno gyda cyfraith Duw, gyda amharch tuag at cyfraith Duw. Na, i ni'n dod i ddeall fod bywyd Dafydd yn bwysicach na'r gyfraith. Dyna ni'n dod i weld fan hyn, fod anghenion Dafydd yn bwysicach na'r gyfraith oedd wedi cael ei osod. Oherwydd, oedd y gyfraith yna, nid mwyn llethu Dafydd, ond mwyn helpu Dafydd a'r Iddewon i addoli a caru Duw. Wel, pa yw sy'r gyfraith os yw Dafydd a'i filwyr yn marw? Achos bod dim bwyd gyda nhw. A dyma'r pwynt. A mae darn arall fan hyn gyda'r iachad gyda llaw diffrwyth hefyd yn dangos yr un math o beth i ni mewn gwirionedd. Mae Iesu yn gofyn y cwestiwn, a yw'n gyfreithlon gwneud da ar y saboth yntai gwneud drwg, achub bywyd yntai ei ddifetha. Beth yw bwriadau person? Beth yw cymhellion rhywun? Beth mae Iesu'n dymuno gwneud ar y saboth ac yw yn leino lan gyda calon Duw ac ewyllus Duw? Wel ydi wrth gwrs. Mae e'n dymuno gwneud da i'r dyn yma. Mae'n dymuno dangos trigaredd i'r dyn yma. Mae eisiau gwella bywyd y dyn, nid llethu fe, nid rhoi rhyw fath o stumbling block iddo fe i allu addoli'r arglwydd, ond i helpu fe i addoli'r arglwydd. Yn yr un modd, beth oedd pwrpas y bara cysegredig? Oedd e yna mwyn addoliad ac mwyn anrhydeddu yr offeiriaid. Oedd e yna am resymau da i helpu nhw yn yr Hen Testament i addoli a dilyn yr arglwydd. Ond, pa iws yw hynny os yw Dafydd a'i ffrindiau yn marw? Dim iws o gwbl. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae'r gyfraith wedi ei roi i ni, y gyfraith wedi ei roi iddyn nhw yn enwedig yr un seremoniol mwyn helpu nhw yn eu cerddediad gyda'r arglwydd. Yn yr un ffordd, mae cyfraith Duw a gair Duw wedi ei roi mwyn ein cynorthwyo ni i'w garu fe a'i addoli fe. Dyna pam mae yna. Dyw e ddim yna i'n llethu ni, dyw e ddim yna i'n caethiwo ni, mae yna i'n rhyddhau ni i allu mwynhau Duw, i allu addoli Duw. A felly, mae'n bwysig bod ni'n gofyn y cwestiwn, pan ni'n edrych ar air Duw, yw e fel mêl i ni, neu yw e'n chwerwder? Os yw e'n chwerwder i ni, mae yna broblem yn ein calonnau ni. A ni angen gweddio bydd yr arglwydd yn dangos i ni fel ystra ei airau. Achos hwn yw'r allwedd i allu mwynhau Duw. I allu profi Duw fwy o ddydd i ddydd. Mae yna imbalance rwle os i ni'n dod at air Duw a ni'n ei drin fel rhywbeth sydd rhywsut yn ein cadw ni lawr neu yn ein caethiwo ni.
Dyle bod ni'n ysu i ddod at air Duw, oherwydd hwn yw'r un sydd yn agor y drws i fwriadau Duw ar ein cyfer ni, rhyddid sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni. Dyna pam mae'r salmydd mor aml yn dweud fod geiriau'r arglwydd a cyfraith yr arglwydd fel mêl ar ei wefusau fe. Achos pan mae'n dod i ddeall calon Duw a natur Duw, mae'n gorfoleddu yn hynny. Mae wrth i fodd yn hynny. Beth yw'n agwedd ni te tuag at air Duw? Nesa, mae Iesu hefyd yn y darn yma yn dangos ei awdurdod dros y Saboth. Falle y darn mwyaf ymfflamychol yn y darn yma i gyd yw adnod 5, lle mae Iesu'n dweud, y mae mab y dyn yn arglwydd ar y Saboth. Mae mab y dyn yn arglwydd ar y Saboth. Mae gan Iesu sawl teitl yn dos yn y Beibl. Un ohonyn nhw yw Crist, hwnna sy'n cael ei ddefnyddio fwyaf. Yna arglwydd, ac yna mab y dyn. Hwnna'r rhif 3 yn mwyaf poblogaeth, neu cael ei ddefnyddio fwyaf. A felly mae'n werth ystyried beth yw ystyr hynny. Pam fod e'n defnyddio y teitl yna? Wel, mae'n defnyddio fe achos mae'n cael ei ddefnyddio yn yr Hen Testament yn aml i ddarlunio rhywun. I ddarlunio un sydd wedi cael ei amlygu yn yr Hen Testament, a hefyd un sydd wedi cael ei addo fydd yn dod eto. Esiampl o hynny yw Daniel 7. Ac yn Daniel 7, dwi jyst am ddarllen chydig o adnodau, adnod 9 a 10 a 13 i 14, lle mae Daniel yn cael gweledigaeth. A dyma mae'n dweud, fel yr oeddwn yn edrych, gosodwyd y gorseddau yn ei lle, ac eisteddodd hen ddihennydd, the Ancient of Days. Oedd ei wisg yn cynwyned ar eira, a gwallt ei ben fel gwlan pyr. Yr oedd ei orsedd yn fflamau o dan, a'i holwynion yn dan crasboeth. Yr oedd afon danllyd yn llifo allan o'i flaen, yr oedd mil o filoedd yn ei wasanaethu, a myrdd o furddiannau yn sefyll ger ei fron, ac eisteddodd y llys ac agorwyd y llyfrau. Wedyn adnod 13 ac 14. Ac fel yr oeddwn yn edrych ar weledigaethau'r nos, gwelais un fel mab dyn, neu mab y dyn, yn dyfod ar gymylau'r nef, a daeth at yr hen ddihennydd a chael ei gyflwyno iddo. Rhoddwyd iddo ar glwyddiaeth ac ogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. Y mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a di-gyfnewid, a'i frenhiniaeth yn un na ddinistrir. Chi'n deall y darlun? Mae gyda chi yr Ancient of Days, Duw y Tad yn y nefoedd, a wedyn mae gyda chi un sydd yn dod ato fe yn dyfod ar gymylau'r nef at yr hen ddihennydd, a beth mae'n cael arglwyddiaeth ac ogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. A mae'n dweud bod yn arglwydd fydd yn arglwyddiaethu yn dragywydd o hynny mlaen. Yn frenhiniaeth na ddinistrir. So fe fydd y brenin am beth. A bob tro mae Iesu'n defnyddio'r term yna, mab y dyn, mae'n dweud, fi yw hwnna chi wedi darllen amdano yn Daniel 7. Dyna mae'n dweud wrthyn ni. Fi yw yr un sydd wedi dod a mi fydda i gyda arglwyddiaeth fydd yn dragywydd, fydd yn para am byth. Felly beth mae'n dweud? Fi yw mab Duw. Fi yw yr arglwydd. Fi yw y brenin tragwyddol. Ac fel yr un yna, mae'n mynd mlaen i ddweud, wrth gwrs, dwi'n arglwydd ar y Saboth. Fi yw nid yn unig creawdwr y Saboth, ond fi yw'r un sydd wedi penderfynu beth yw pwrpas y Saboth yn y lle cyntaf. A mae gyda chi yr audacity i ddweud wrtho i sut dylen ni fod yn trin y Saboth. Allwch chi gredu'r, allwch chi ddychmygu y fath beth. Fod arglwydd y Saboth yn sefyll fyna, a maen nhw'n trial pwyntio bys ato fe, ynglŷn â sut mae a'i ddisgyblion yn trin y Saboth. Mae e'n syndod fod e ddim jyst wedi ei taro nhw lawr yn farw yn y fan a'r lle. Na chi raslo, na chi amyneddgar yw'r arglwydd, fod e ddim yn gwneud hynny. A mae'n rhyfeddol nag yw e. Yn Marc 2 yng nghyfrif Efengyl Marc o'r hanes yma, mae Iesu hefyd yn dweud, adnod 27 fi'n credu yw e,
y saboth a wneithpwyd mwyn dyn ac nid dyn mwyn y saboth. A mae hwnna'n helpu ni hefyd jyst i ddeall mae'r arglwydd yn arglwydd dros y saboth a mae wedi gwneud y saboth mwyn bod yn help i ddyn, nid mwyn i'r dyn i ffitio mewn fel petai gyda system y saboth. Mae yna adeg yn dos yn ein bywydau ni lle ni'n gosod rheolau ar gyfer y plant. Brwsio danedd, enghraifft. Chi'n rhoi rheol, mae rhaid brwsio danedd bore, mae Gwen yn cytuno, bore a nos. Da iawn. Rheol, mae'n dda iawn. Ond mae yna adeg yn dos falle bod, y plant yn sal, neu beth bynnag yw e. A pan mae plentyn yn sal, falle bod nhw'n dod i ddweud, mam, y peth ola allai feddwl am ar hyn o bryd yw brwsio danedd gyda pas danedd. Mae'r syniad yn troi arno i'r fath raddau, fi'n mynd i fod yn sal os ti'n gofyn i fi brwsio danedd. Ac yn eich trigaredd, beth ych chi'n dweud? Mae'n oce, pa'i poeni. Pwrpas brwsio dy danedd yw oherwydd bod ni'n digaru di, ni eisiau'r gorau i ti. Ond diw'r rheol yna ddim mwyn gwneud ti'n fath, mae yna mwyn dy helpu di. Felly paid â poeni am y peth. Pan fod hynny'n gallu digwydd oherwydd mae o fewn perthynas o gariad. Oherwydd fod yr un sy'n gosod y telerau yn gosod y telerau mwyn caru y person arall, a mae person arall yn gallu apelio yn gwybod fod nhw'n caru y plentyn. Yn yr un ffordd, pan ni'n dod at ein tadnefol ni, ni'n dod at un sydd yn ein caru ni. A mae eisiau ni fod yn dod at fe gan gofio mae'r gair yma am ei fod yn ein caru ni, am fod eisiau'r gorau i ni. Nid am ei fod yn ein gwasgu ni lawr fel o'n i'n dweud. Ac felly, diolch i'r arglwydd am arglwydd y saboth, yr un sydd wedi ein caru ni gymaint fel fod e'n gosod rheolau. Fel fod wedi rhoi pethau fel saboth i'r Israeliaid, mwyn dangos eu hangen nhw i orffwys ynddo fe, i'w addoli fe, i neilltuo diwrnod ei fwynau. Ydyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air? Ydyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei orchmynion? Ych chi'n ddiolchgar amdanyn nhw? Dwi'n ddiolchgar i fy rhieni am osod rheolau i fi pan o'n i'n tyfu lan. Achos fi'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng rhywun sy'n heb gael rheolau a sy'n nawr yn methu byw fel rhan o'n cymdeithas ni, a rhywun sy'n wedi derbyn rheolau a sy'n deall beth mae'n golygu i fyw fel mae Duw yn dymuno iddyn nhw fyw. Clod i'r arglwydd fod e'n caru ni gymaint, fod e'n dangos i ni y ffordd i fyw. Ac yn ola ac yn sydyn iawn. Un peth pwysig wrth gwrs i gofio yw, a falle bod hwn yn anodd i ni weld, ond gan fod popeth yn sôn am saboth fan hyn, sut i ni'n cymhwyso hwn? Mae chydig bach y wahanol nag yw achos dyw y saboth i ddewig ddim yn applicable i ni rhagor. Dyw e ddim, achos dydyn ni ddim yn cael ein galw i ddilyn hynny. Nathon ni edrych ar Hebraeaid 10 wythnos diwetha a gweld fod hynny'n gysgod i ni. Cafiat i hynny, mae'n glir fod eisiau neilltuo diwrnod o orffwys i bob un ohono ni. Mae hwnna'n bwysig iawn. Ond nid y math yma o saboth te. Dyna pam i ni yn gallu gwneud pethau fel coginio ac yn y blaen ar y sil. Dyna hefyd pam wrth gwrs, fel mae Ioan yn dweud, pan mae'n cael gweledigaeth, os chi'n cofio, yn datguddiad, pryd gath weledigaeth, chi'n cofio? Ar ddydd yr arglwydd, on the Lord's Day, nid ar y saboth. Ar ddydd yr arglwydd. Y diwrnod maen nhw'n dathlu yw diwrnod cyntaf yr wythnos, sef diwrnod yr atgyfodiad. Pam? Pam bod nhw'n dathlu hwnna? Wel, oherwydd fod hwnna yn pwyntio at ein saboth ni. Beth yw cyflawniad y saboth? Wel, y gorffwys sydd yn dod yn a thrwy Iesu Grist. Chi'n gweld Iesu Grist yw ein saboth ni. Os byddwn ni ag amser, a does dim amser gyda ni, byddwn ni'n edrych ar Hebraeaid 4. Ac yn Hebraeaid 4, mae'n dweud mae credu'r efengyl neu credu yn yr arglwydd Iesu sydd yn rhoi gorffwysfa i ni, neu yn dod â ni i orffwysfa yr arglwydd. Mae Iesu hun yn dweud nag yw e, dewch ato fi, pawb sydd yn flinderog ac yn llwythog, neu'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi orffwystra i chi. Beth yw'r gorffwys yna? Gorffwys oddi wrth ein llafur ni. Gorffwys o drial ymdrechu yn ein nerth ein hunain i gyrraedd safon Duw. A beth mae'n dweud wrthyn ni? Peidiwch â llafurio. Peidiwch â llafurio yn meddwl fod hwnna'n dod â achubiaeth i chi. Dewch,
profwch o'r phwysfa yno fi a trwy fi, ac yna fe allai ddefnyddio eich llafur chi fel pobl sydd yn eiddo i fi, fel pobl sydd yn saff yno fi, i ddwy'n ffrwyth yno chi. A mae'n hollol wahanol nag yw e. I ni ddim bellach yn llafurio yn meddwl fod ein iachawdwriaeth ni'n dibynnu arno fe. Clod i'r arglwydd am hynny. Os ych chi yma dal yn meddwl, mae rhaid i fi wneud hyn, mae rhaid i fi wneud y llall, neu bydd yr arglwydd ddim yn fy nerbyn ni, mae yna broblem. Mae eisiau ni chwilio'n calonau ni ynglyn â hynny, yn dos e. Mae'n dweud yn glir yn y gair ein bod ni'n cael ein gosod yn rhydd os y'n ni'n eiddo i'r arglwydd Iesu. Yn rhydd i fyw yn unol ac ewyllus Duw. Ond nid fel rhai sydd yn gorfod cyrraedd rhyw safon mwyn cael ein hachub. Ac felly gweddiwch y bydd na ddim ofn, anxiety oedd y gair oedd yn dod i'n feddwl i wrth baratoi. Anxiety, yr ofn yna, falle meddwl bod chi mewn perygl, ydw i'n ddiogel neu ddim. Mae'r arglwydd eisiau chi wybod, os ych chi yng Nghrist Iesu, ych chi'n ddiogel, yn ei ddwylo fe. Ych chi'n ddiogel. Ond yn ddiogel i beth? Yn ddiogel i fyw i'r arglwydd Iesu. Yn ddiogel i'w fwynhau e. A felly mae'n bwysig bod ni yn darganfod y balans yn fyna. Ein bod ni yma i ddwy'n ffrwyth i'r arglwydd, ein bod ni yma i fwynhau ewyllus yr arglwydd ar ein cyfer ni trwy y gair, bod e'n dod yn fel i ni, ond bod ni ddim yn trio cyrraedd safon perffeithrwydd mwyn cael ein hachub. A felly, clod i'r arglwydd, i ni mae ein braint ni yw gallu neilltuo diwrnod yr wythnos ar ddydd yr arglwydd fel heddi, mwyn cael ein atgoffa o'r rhyddid sydd i ni yng Nghrist Iesu. Dyna i ni'n cael gwneud. Ni'n cael dod a cael ein atgoffa o'r hyn mae'r arglwydd wedi ei wneud ar ein mwy ni, yn ein lle ni, ac hefyd wedi'n rhyddhau ni nawr i fyw mewn i fuddod i'r arglwydd. Ydyn ni'n gorffwys yn yr arglwydd Iesu? Ydyn ni wedi profi'r gorffwystra yna? Ydyn ni'n iddo fe? Os ydyn ni, gweddiwch wedyn y bydd yr arglwydd gan roi sicrwydd i chi o hynny yn eich rhyddhau chi i ddwy'n ffrwyth. Oherwydd dyna pam i chi wedi'ch creu, ynddo fe? I ni'n cael ein hachub fel mae'n dweud yn Effesiau 2 i fywyd o weithredoedd da. So nid ar wahân i hynny, ond i fywyd o weithredoedd da. A mewn gwirionedd y dystiolaeth o'r ffaith ein bod ni wedi ein hachub fydd y ffrwyth sydd yn cael ei amlygu yn ein bywyd ni. Felly gweddiwch y byddwn ni'n gweld ffrwyth yn ein calonau ni. Eto, nid ein mwyn ni, a nid i ni ymffrostio nhw, ond mwyn ymffrostio yng ngwaith Iesu Grist yn ein calonau ni. Amen.